Так, все, так, ведем до церпетем. Так, компьютерный вышерп койн. Опа. Так, ебам, на компьютер до утра видео церп кайф покал добр. Пая, есть компьютер до утра вернее, YouTube хоста, да, сальцель звездный. Задний фон, да, нормально, койп, то стар. Так, короче, ма, не сек, ай, так, что на стеллаж начинает бинер салу грегет. Кумиску на кмосу начинает салам бада воля ганим, не избра артмаль пойм задний фонга. На начинает бер воин чыган омнолар, акеп салк коймасам, бер калага вар, сонды заттар сату алып келп. Xbox, достар, мен бір бөлмемде 3 Xbox, ай, чо, 2 Xbox, 3 телевизор бар екен, ё-майо. 3 телевизор не ала берем, мен так на ноутбукты өшіріп сай салайын, достар, еткендегі ноутбук маңа пока что керек емес. Так, опа. Все, ноутбук пока что маған керек емес. Мен қазір сыртқа шықпайтын, сыртта не болып отыр екен жетелдер, YouTube хауста бүгін ешкім жоқ. Дейлин жоқ, әлі келдім айыне. Жо-жо-жо, достар, Дейлинді жоқ, қарандар. А, Дейлин яқын кіргіз қойыпты о кнопкаларын. Дейлин кіргіз қойыпты, достар, мен әлі кіргізбедім оны, достар, өйткен деген. Дейлин задний фонда тұрда стеллаж, ал мен задний фонда стеллаж тұрған жоқ. Оны мүмкін ауыстырып қалам. Так, Дейлин жоқ, картиналарын іліп қойыпты. Ойбай-о, Алматыдағы картиналары ғой, достар, екі кнопкасы. Еба, қандай коврик? База же, PUBG-дің коврик тұр ғой. Алматыдағы, мынау, достар, мынау флейспен түскені. Кемпаза жоқ, іліп сапты бөлмесіне болды. Неқта ғой, фуготон бәрі неқта ғой, достар, қарандар. Так, мынау Дейлиннің кнопкасы, мынау да Дейлиннікі, мынау менікі, мынау Дейлиннікі, Аяндікі, Нұрландікі, менікі, достар, бәріміздікі. Емай, мынау Дейлиннікі, Аяндікі, менікі, достар, мә, Алматыға барған сағынып кеттім ше. Мынау бізде Шымкентте еді, достар, Мейрамның киностудиясында түскен еді Дейлин екеуміз бірге. Мә, сағынып кеттім ше сол кездерді. Так, неқта аваларымыз тұр. Даусыма мен бермей қойыңдар. Ауырып тұрым сәл-сәл, мұрным бітеліп бір даусым өзгеріп тұр. Так, үйдің іші таза, достар. Үйдің іші тап-таза екен. Так, сыртқа шықпайтын. Мә, сыртта не істеуге болады? Мынан бір качелен ұрлап кеткен ба? Қайда кеткен мынан біреу? Так, біреуін салып қою керек екен. Неқа, мынан біреудің, достар. Емай, так. Бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ, достар. Бүгінгі видео қош келдіңдер. Короче, мен деген бүгін YouTube хауста жүрмін. Өзіміздің бая YouTube хауста үйде ешкім жоқ үйде, достар. Так, алмаған нау біздің кузницамыз ғой, науда, достар, негізі науда біздің кузница. Мынақта да ноутбук тұр, достар. Бұның іші пустой екен. Бұл да біздің кузница ғой, достар. Так, грядка жинап тастасам ба екен, достар, өйткені деген бұл грядка негізі, бұл да менің грядкам ғой. Бұл негізі просто мен YouTube хауста келгенде көп жинамаймын да. Так, бұл жолы жинақ болсайын, достар, грядкаларды бәрін әдемі болып тұрсын, достар. Өзім жұмысымды атқарайын, по-любому маған деген істейтін тірлігім жоқ. Сендер видеоға лайктарын басыпотыңдар, осы арнамызға тіркеліп, давайте естесесіз 200 мыңға жеткізейік, достар. 200 мыңға жету үшін 35 мың подписчик қалды, достар. Давайте 35 мың адам тез тіркеліп тұрсын, сол кезде 200 мыңға жетеміз, достар. Және мен екінші каналыма тіркеліп кетіңдер, достар. Ол каналға да 50 мыңға жеткізейік, одан кейін 100 мыңға жеткізіп, екінші күміс кнопкамызды алайық, достар. Ол каналға да давайте ата-ананың телефонынан, өзің телефоныңнан, іні қарындас, дос, бауыр, ағаң, әпшең бәрін телефоннан тіркеліңдерші, мен каналыма өтініш сендерден 200 мыңға жетіп тез жеткізейік. Так, опа, бір грядкамды біттім мен уже. Так, неқтан болса енді екіншісін істеп тастай салайын, достар. Осы екі не ғой, көбіне, достар, ар жақтар басқа жетелдерге беріледі. Мендегі жұмысым көбінесе осы екі грядка, достар. Сосын осы екі грядканы істеп тастайық. Так, маған да бір машина болу керек еді. Гаражымыз болса пустой тұр, машина қалада жатыр, достар. Ол еще ол поштаны жалып кеттім, бір басқа бір Мерседес па БМВ ма бір бәле аба алмасам, емайо, қалаға барып бір күні ақша бар кезде алып қайтпасам болмай кетті. Мә, не істесем болады? Емай, үйге жатыңшы, достар. Үйге кіріп сәл дем, компьютерға отырып ойнайын ба? Хотя компьютерға отырмайық ше, достар, білесіңдер ма? Затқылайыншы мен, достар, лучше бар ғой. Или компьютерға отыра салайын ба, әлде Xbox ойнайын ба, достар? Лучше отырып алып Xbox ойнасам қалай болады екен, достар. Xbox көп ойнамаймын ше, та Xbox ойнайыншы мен отырып алып. Опа, так, опа деп отырайын. Так, қосамыз. Емайы, көзім ауырып кетті қой, өшірін Xbox-ты. Мә, сағат қанша болды өзі? Еба, көзім ауырып кетті, біраз сағат ойнап тастаппын. Так, қара, дану сағат бірден кетіпті ғой, достар. Сағат түнгі екі болып отыр ғой. Қой, компьютерді өшірейін. Ершат әлі келмеді, достар. Түнгі сағат екі болып отыр, бірақ Ершат әлі келмеді. Жоқ, білмеймін ал неге екенін. Далаға шығып қарайын, достар, таза ауаға бір шығып қайтпасам. Мә, әбеттен бастап түнгі сағат екіге шейін телевизордан PlayStation ойнаған ба, достар? Емайо, кәдімгі жаман көп уақыт отырып міне көздеген ауырып кетті ғой. Ой, жат демалып алайыншы мен, а то, достар, жат демалып алмасам, жоқ,
болмай кетти достор дейлин кесе келер кемесе келмей ма достор билмей ма өз звондар өз достор мен уйктан чыгып кой шаршап кеттим емая кроватьме келейин да светтерди өшүрүп тей салайын достор өткен деген түндө свет козулуп турса уйктай албайтын адетим бар так все уйктайын Ё-моё. Либо нин даусы бэппэн жарылды ма? Ё-моё. Ой, истілген шығар. Иқтайын шым. Ё-моё. Батқан чы болды? Жет жарым бұпты сағат. Иқым... Дұрыс сау ұйықтай алмадым ше, емай түнімен бір түтін есі келді ма бір бәлен дыбыстар шықты айқайлап біреулер түнімен ұйқы бермеді ғой емай таза мен деп алайыншы кайф қойып бет қолымды жуғылайын барып дұрыс сау ұйықтай алмадым ше түнімен біреулер айқайлап дейлен келдім айтпақшы келмеген сияқты ғой жоқ достар келмеген сияқты тек бет қолымды жуғылайын емай так опа Ола! Уф, все, так. Не хабар, лестница ух пой горит. И нормально ух пол, не мое, это усасил. Утро транч, мэм! Бертин, мэм. Утро транч, понда. Идет тамах жога. На бер, ширк под кем больше там гасха. Ширк под кем бонда, кик под кем говно, деген. Содан бер, тугл мэт. Осм бар, бер, тугл плесанч, а то деген. Идем еще кухня, бер, и сас, то сарато. Надо чажи. Чё за? Чё, достар, не внимали мно? Так, тохтандар. Чи? Житель? Эй, житель! Чего, достар? Не мно? Еба! Самолет помнал? Знал, самолет кладмане? Так, опа, пернехта. Сейчас аман житель варсяхта. Э, житель. Так, аман снарма, чё там, не волде? Ассаламу алейкум. Так, біз әлім жоқ. Есіңізді болады сендік? Мен атым айшоқ сендер болады. Чё, не болды, не жағдай? Не болды, сендіш маған? Короче, біз түнде ұшып келе жатқан кезде көзіміз ілініп кетіпті соның кесірінен біз құлап түстік оның үстіне көзіміз ілінгеннен бөлек бізде бензин бітіп қалды еба самолетті аударылып түсіндер ма иә дәл солай түнгі 3-4-тердің шамасында қатты взрыв болды 3-4-тер достар мен есімде түнде бір қатты дауыстан ояндым да бірақ байқамай ұйықтап қалған едім енді несендер полиция біреулер шақырындыр ма кәм мыналар тірі ма пока что дыбыс істемей жатырық бізде связь жоқ так жарайды жарайды сендер онда так саған мә сәл су ішіп алайын міне су ішіп алыңдар сендер екеуің так брат міне саған да су ішіп алайын мен жағдайларын түсіндім ауыр жағдайда екенсіңдер так емае ей тұр мә достар мыналарға мен тік көмектесе алмаймын ғой так менің көмектесетін зат ол достар только так полиция шақыру немесе скорый шақыру достар скорый шақырайын пожарный полиция скорый бәрін шақырайынсыңдар өйткені деген өте опасный мә біздің кузнецамызға да құлапты ғой мына достар ладно достар кузнецада тұрған ештеңе жоқ главное адамдар аман болса так звондаймын достар бірінші скорыйға звондайын скорыйға так ал алло скорый скорый бізге деген тез адам жіберіңіздер неқта деген жетелер өте ауыр халде жатыр өйткені деген түнгі 2-3-тердің шамасында самолет құлаған біздің ауылға и одан бері ешкім байқамаған содан бері жетелердің бәрі ессіз жатыр так что тез келіңдер деревня номер 13 короче 3 этажда ютуб хаус бар өздерің білетін шығарсыңдар тез срочно келіңдер все аха күтеміз так опа достар скорыйлар шақырдым ендігі полициялар шақырайын так оларікі 102 так опа алло так ассалаумағалейкум так полиция бізде деген мында өте қауіпті жұмыс болып жатыр қауіпті болғанда
Биздин ауылга, короче, не самолет кулат, сиздердин келгендериңиз талап этебиз, скорый келатыр. Түнгү 2-3 чамасында самолет кулаган, и жителдер содан бери эсиз жатыр. Эч ким байкамаган булардын кулаган, бәрі уктап жаткан. Короче, келиңиздер, номер 13 ауыл, 3 этажды YouTube хаус бар, сиздер күтөбүз. Я, давай, тез-тез келиңиздер. Все, достар. Скорый мен полиция чакырып койдум, вроде пожарный керек эмес, так. На пожарды ше, мен достар өзім бит қол мен өшіріпте салайын достар, еткен деген бұл өртеніп тұра берсе өші жаман болады достар. Так, опа, так, қол мен опа, ше, қол мен айбай қолым деп кетті достар. Так, бәрін өшіреміз достар, бәрін өшіреміз, опа, так, и опа, ше, вроде пожар бәрін өшірін. Так, жителдер тұрыңдар, все, кім, аға, қазір компьютердің полиция мен скорый шақырып қойдым, қазір келу керек. Рахмет саған, айшуақ. Я, алғыс айтып қойыңыз, келеді. Ё-моё, достар. Так, жител, оян. Тек, ары қойсыңыз. А? А, доктор, келдіңіздер ма? Ё-моё, полицейский кепті. Короче, мені өздеріңіз, қарай беріңіздер. Түнгі үштердің шамасында самолет құлаған. Так, түсінікті. Ол мәліметтердің бәрін полицияға беріңіз, біз деген пациенттерді қарай берейік. Я, жарет. Так. Ассалаумағалейкум, полиция мырза. Уалейкум ассалам. Так, бұл жерде сіз куәгерсіз ба самолеттің құлағанына? Жоқ, мен куәгер емес, бірақ түнгі қаншада құлағанын білемін, өйткені түнде 3-4 шамасында мен взрыв естідім да даладан. Бірақ ояндым, бірақ қайтадан ұйықтап қалғанмын. Ал азанда тұрсам, мына жақта самолет құлап жатыр екен. Ё-моё, жетелер бәрі ауыр халде. Так, жарайды, значит, сіздің қатысыңыз жоқ, а? Жоқ, мен не қатысым болады? Я. Так, шақырғаныңызға рахмет бізді. Біз енді жұмыстар істейміз. Не себепті екенін анықтаймыз. Негізі оны анықтау қажет емес. Маған айтты ана жігіттен. Короче, түнде біреу ұйықтап кеткен, и оның үстіне самолеттің бензин таусылып қалған дейді. Түсіндім. Жарайды, сізге рахмет. Сіздің атыңызды кім деп жазып қояйын мында документке? Менің атым жазу керек па? Я, енді уайымдамаңыздың қауіпі жоқ, оны просто сіздің атыңызбен сізге звондап тұрамыз. Так, жарайды, онда айшуақ деп жазсаңыз. Аха, жарайды, біз ары қарай өзіміз жұмысымызды жалғастыра берейік, сіз бара беріңіз. Все, жақсы, рахмет сіздерге. Ё-моё, достар, грядкім бәрі құлапты ғой. Так, все, полициялар жұмыс істеп жатырмыз дейді. Ё-моё, өздері жұмыс істей берсін, тірі қалса болады оның бәрі. Короче, мен үйге кірейін, ё-моё, достар, тамағымды ішіп едім, тамағым ішейін сәл. Так, видеоны аяқтайтын шығар, мен осымен достар, сендермен болғанмен айшуақ достар, видеоны лайктарыма сардамызға тіркеліңдер. Давайте 200 мыңға жеткізейік осы каналды достар, екінші каналға 50 мыңға жетсек, тез тіркеліп кетіңдер, барлығың сау болыңдар.